Nabonchauvin thusim ngai dingin kahin lem kit uvin. 2022 December 14 ni nilhah lama chun North Eastern Thailand a Green Hills kitina mun lama khun numei khat hi atahsa damtheina ding tin niseh abol ngai bangin a uicha chu ahin kipuiyin ahung lhai lele lhonin ahi. Hiche numeinu hi milham maimai hilouva, Princess Bajrakitiyabha Narendiri Dibyavati kitinu chu ahin, Thailand lengpa chanu ho lah a alenpen nu ahi. Amanu hi lekha thiam mi pontho, agamsung maimai uva hilouva, vannoi gam mun chom choma jong min ahet uva ajabol mama jing u khat jong ahi kit in ahi. Ahile hitichun hiche nilhah lama chun park nga achena mun a chun khohelouvin ahung lhu den tan, akom vela miho jong chun Princess nu chunga thilsoh chu kidang asa thei mama jeng un. Hitichun emergency team ho gangtah in ahetsah un, helicopter mangin Bangkok lama dingin alepoh pai ngal tauvin ahi. Hitichun ni ijat ham sung sese chu leng inpi sung jong athip chet jengin press conference imaho jong aumpon, official statement jong ima akibol dehpon, agam pumpia ahepha jousen adip akidop jeng un ahi. Ahile hiche nidan kah sung hoa chu ipi ti mongmonga, ipi ti thilsoh mongmong ham ti hi hetdoh louvin phat sottah hi ana um kit in, hiche thilsoh jou nunga kona kum 3 le akeh sung chu ama dingin pohnat um mama, tulai khang lengte thusima dinga jong lungsung suna theitah thusimin ahung pangdoh tan ahi. Ahile hiche Thailand Princess nu hi tunaicha June 12, 2026, hapta masa Friday ni chun ana thi tan, ama hi ipi jeh pentah a thi a, ipi chun ahinkho alah ham ti isei diu ahin. Hiche isei masang u chun, hiche Thailand Princess nu hi koi ham, ipi tabang mi ham ti ho hi gave masa utin. Ajeh chu, hiche ho chun athina thu le hiche thusim hi ahin suhbulhing dinga ahi. Thailand leng vaihomna hi mihon jong hatah a ajabol uva, danin hoitah a akan gah ahin. Hijeh a hi agam mi tamtah hon jong hiche leng vaihomna hi aseiphat uva, adei mama u khat ahin. Thai royal te jong hin thaneina achoi mama kit uva ahi. Kum tamtah sung khang ijat ham khat sung hi, hiche Thai leng vaihomna hi athengpen danin ana ngaiton. Alengpau le alengnu ho jeng jong Pathen tabanga ana nei uva, jabol tah a ana sasah jiuva ahi. Chutah le Thailand hin dan chombeh khat jong anei kit uva, itin iti jongle lengte insung miho chu adem theilou diu, lengte insung miho demna anei uva ahile, hiche athilbol ho chu amaho dinga thilse chonset aboldoh dan uva kho akilah u ahi. Thailand gama hi leng lukhuh ho jong title maimai hilouva, amaho adinga athaneinau lampi khat ahung hijo tan ahi. King Vajiralongkorn ahilouleh Rama X tia kihepa chun 2006 kuma chu apa King Bhumibol Adulyadej athi jou nunga chu leng hina hi ahin lah ahin, apa chun kum 70 sung hel lengvai ana hom ahi. Hiche leng ahung kikhelna chun agam mipi tamtah ichan hamin ahin sukha tan. Ajeh chu lengpa Bhumibol chu min angailut uva ajabol mama u khat jong ahin. Ahin achapa Rama X vang chu apa toh te dingin min amu dan u ajat chombeh tan. Adeh a agam mipi milham ho adingin kinepna thei tahtah ahi tapon ahi. 1978 December 7 nia chu Princess Bajrakitiyabha hi ana peng ahin. Ama hi lengpa Vajiralongkorn le aji masa Princess Soamsawali chanu ahin. Lengte insunga nomsatah a hung peng ahi vangin ama ahin mihem ngailutna, milham ho gelkhohna nasatah aneiyin ahi. Mihon ama hi Princess pa ahilouleh Princess Peti tin ngailut tah in akou jiuvin. Ahinlah a career lam hin ve a hin hetchen miho chun achom jep in Lawyer Princess tin akou kit un ahi. Princess Bajrakitiyabha hin vannoiya dan le mol lam jilna school minthang pen le min ajabol pen Cornell University, United States a postgraduate law degree ahin chai ahin. Chujou nung chun Thailand a Attorney General Office in na ahin tong kit in. Chujouvin Austria a agam u Thailand Ambassador ti tabang Thailand mite representative a dingin na ahin tong kit in ahi. Chutichun agam government a dingin lawyer in na ahin tong kit in, criminal case chom chom ahin la in, agam mipi ho adingin napha ahin tong panin ahi. Amaho gamsung sehseh jong hilouvin, vannoi pumpia criminal justice system ahin simin, adih a thutanna, ja umna le kikhelna ti ho, gamdang mi ho a kona apha lahdoh thei ho chu agamsungin ahin polut in, ahinlah hiche athilbol anatoh ho hi gamkhat le gamkhat kihetthem tona jeh a hikit lou ahi. Ajeh chu Princess Patty hin agam mipi ho joh hi hatah a angailut mongmong joh ahin, hijeh chun Kamlang Jai kiti campaign khat ahin launch in, hiche chun Thai mi numei jail um ho akilhadoh masang uva akisemthah theina diu lampi a focus un. Hitichun jail a um ho agavil jin, agam government system in don le dai a ana nei talou mi ho chu agakihoupi in, athusim ho agangailha jin, hiche mi ho thusim ho chu midang ho le agam mipi, agam government jengin jong ajahpeh uva ahetpehna teitei diuvin ahin podoh jin ahi. Hitia pan nasatah a alahna ho jeh a kona hin UN General Assembly in Bangkok a ajui dingu dan le mol, agam numei jail um ho chunga ajui diu dan ho chu Bangkok Rules kiti minpu in 2010 in ahin semdoh tauvin ahi. Hiche hi amin maimai a kibol ahipon, agam mi ho mongmong kikhelna le panpina ahin pehbe in ahi. Hiche Thailand Princess nu in agam anam mi ho adinga pan ana lahna jal a hi Southeast Asia pumpi a numei ho lungmong le lhamong a um thei uva, healthcare lam jong phatah a amu uva, masang sang sanga jong jabolna jong changjo thei uva ahi. 2017 kum chun Princess Patty hi UN office a Drug and Crime Department a Goodwill Ambassador in ana tungdoh kit un, hitichun japi anga thu asei tenga ahile, ama hina lengchanu ahina jeh maimai a hilouva, ama a kona ahetna le athepna, thutah achepina pa mongmong a chu thu asei ji ahi. Ama natoh dan hi agam mi leng insunga mi ho chun Thai mi ho a kona chom umdoh nomna dan in jong agel kit un, ahinlah Thai mi milham ho a dingin vang ama bou chu angailu u le ahahsatnau ima jouse ahetpehtu umsun in amu kit un, anu apa teu masanga adeidei akisei theinau tobangin anei kit un ahi. Ahile hiche a hi Thailand gam a kona hilou, gam chom chom a mihon ahet lou khat chu ipi ham itile, Thailand lenggam thusim a jong hi aban lengvai hin hom ding hi pasal ana kidei jo ahin, hijongle hiche Princess Patty khang a hin vang Thailand gam milham ho a dingin aleng diuva pasal sangin Princess Patty joh khonunga dingin akineppi jo un ahi. Ahile hiche dinmun a hin thil che dan ho chu gel lou lam beh in ahung kihei kit tan, Princess Patty tahsa dammona chu 2022 December lha a chun ahung kipan in, North Eastern Thailand langa Nakhon Ratchasima Province muna nilhah lam khat a park a a uicha toh training abol hon a agalhai lena hon a kona chu hung kipan ahi. Hiche a hi a uicha chu sepai sunga uicha ho sports khat kitetna a hi panlahsah ding tia hi kigotna ana nei hon ahin. Hiche hi ama dinga jong athanopna lamtah a hobby khat jong hi kit ahi. Hitichun Princess Patty chu hiche ni December 15 ni a chun lungchang lang natna nasatah ahin neidoh in, akijakha behseh lou hel mycoplasma kiti natna chu ahin neidoh tan ahi. Hiche natna jat chom beh gimnei tah chun alungchang hi nasatah a ana bulu a, hiche chun atahsa chung mun chom chom ho jong chu lhahsamna nasatah a ahin lhutpeh kit ahi. Chutia chu hiche nia chu a uicha training abolpehna muna chu khohelou a ana lhuden a, chutima a chu mihon aganna thei pen a Bangkok lama jen dinga ana poh ngal u ahi. Hiche a hi anatna serious dan chu hospital a dinga apoh lai jeng uva jong chun ECMO machine kiti atopeh uva, hiche chun alungchang le achom ho asung langa hi asuhhing hamham kit ahi. Hiche Princess Patty adammo a alhuh ni jou a kona nikho phabep jou sunga chun leng inpi a konin jong imacha thu ahung kiseidoh pon, ahinlah apam lama chun thuthang jat chom chom ahung gingdoh kit in, khosung vengsung sehseh hitalouvin Thai social media chu Princess Patty dammo thu a meikong abang jeng tan, athi paipai hitam, ahing nalai ham ti ahechen koima aumlou vangun, amaho deidan cheh in akinel bou tam gam tauvin ahi. Mi tampi chun Princess Patty thi ding chu a-it lheh jeng un, adamna tei ding tin mun chom chom in a Pathen komun thumna jong aneipeh un ahi. Ahileh leng inpi a kona thuphon ahung kiboldoh phat na chun akinepnau sangin dei ana ummo kit tan, khohelouva alhuh lhah a, chea kona chu phatea ajen uva avetkol u ahi ti bou seh chu ahin sei kit un, thildang ima asei kit pouvin, damdoh ding ham ahilouleh damdoh lou ding ham ti ho cha jong akisei kit pon ahi. Ahileh hiche dinmuna chu anatna chun atahsa mun chom chom chan ho jong chu ana tohkhah ahitan, alungchanga natna khat um maimai chu hatah in ahung khangin, atahsa a system jouse ahin suse gam tan ahi. Lou le ai thepna nei miching mithem tamtah aum jeng vangun, Princess Patty atahsa chu ahina ding bangtah in ana ledoh jou tapouvin ahi. Ahileh hiche nia kona chun Princess Patty hi jendam teina ding lampi chom chom hi ahin ngaito un, bolthei chan abol un, kum 5 sung jen chu leng inpia konin Princess Patty thua ima thu ahung kiha seidoh tapon ahi. Ajeh chu Thailand lengte dan dungjuiya chu hitia lengte insunga miho medical information lam ho hi japi het dinga details tah a kimoh seidoh doh jilou ahi. Amipi ho ding chun Princess Patty chu ahing nalai nai ti chan chu akiseipeh un, ichan geiya a condition chu khohse jo cheh ham ti ho imacha akiseipeh pouvin ahi. Ahileh khatvei leng insung lama kona statement khat hung kipedoh kit dungjuiya chun, Princess Patty chu 2025 May 21 ni a kona chun athisan che dan akisuh lou jeh in aha khohset kit e tin ahin sei un. Low blood pressure, cardiac arrhythmia chule colitis ti ho ipi ipi ham hi natna jat chom chom in ahin bonkhum cheh cheh jeng tan ahi. 2025 August lha a chun leng insunga kona thu kija kit dan in Princess Patty chu alungchang le achop chu machine manga kisuhing maimai ahitai tin thu ahung kimu kit tan. Atahsa ho chu achom chom a hi machine thahatna kisuhing maimai ahitan. Chutia chu Princess Patty chu coma a khohelou a um den ahitan ahi. Thailand Princess Bajrakitiyabha ahilouleh Princess Patty tia jong kihenu hi kum 3 val set khohelou in coma in ana um in, ajo jona in tukum 2026 June 12 ni a chun ana thi tan ahi. Chea chu ama hi kum 47 ahitan, Princess Patty chu Bangkok khopia adammo kipatna a kona ana kijenna hospital mama a chu ana thi ahi. Hiche athina mun King Chulalongkorn Memorial Hospital pam lama chun mipi chu Princess Patty ngailu a it tahtah mipi tampi tah hin ana kah un. Athi ni masang lama kona chun hospital maiya chun jan jong agih den jeng un. Masanga amaho dinga napha ana tohna lim ho le alim dang jat chom chom ho adam lai lim ho adop uva hitia chu ana puhnan uva ahi. Hiche hall a numei khat in reporters ho koma aseina a chun, hiche Princess Patty athi tei ding kiti thu hung kiphong ding hi kahet masat jong ahipon. Ahinlah athi ni nilhah masa hiche langa kona chu hiche muna hi kana um pan u ahitan. Princess Patty chunga thil kidang ahung lhun a, adamdoh ding kakinep jing u ahi tin aseiyin ahi. Ahinlah akinepnau banglou tah in mipi tamtah a dingin kana le lhisona joh ana sohdoh kit tan ahi. Ahile Princess Patty thi thu chu official tah in ahung kithangdoh tan ahile, Thailand gamsung pumpi chu lunghemnan adim tauvin ahi. Prime Minister Anutin Charnvirakul in live television a ana seina chun, Princess Patty hi Thailand a dinga kithang-atna ahin, japi mipi a dinga ana toh phatna ho le thudih a na atohna, mipi deh agel thupina jouse ho hi ama thi ta jongle Thailand gam miten ahung lhung kit ding phat ho a jong hi kihaimil lou hel ding ahi tin aseiyin ahi. Princess Patty athina hin Thailand lengte insunga dinga mi mantam tah khat ana lhaso kit tauvin, hijeh hin kum 10 ijat ham sunga Thailand gamsung kitupsel a ana vaihom ding akisepdoh louna kah in, tua akhonung hinkho diu hi ichan ham in seithei ahung hi kit tapon ahi. Tua hi hiche leng dinmun hin tuh thei ding, lengpa gou hin lo ding hi Princess Patty naopa kum 21 na tah Dipangkom Rasmijoti kitipa khu ahung hi ding ahin. Ahinlah amapa hi japi het in jong akimoh lah lah kit pon, athilpha bol ho jong kihelou, athilse bol ho jong kihe deh lou, hitia khu moh hin hin dan khat a umdoh ahi. Ahin alangkhat a Princess Bajrakitiyabha hin leng dinmun tuh ding, apa gou lo ding ti ho hi agelkhoh jong ahipon, aman agelkhoh le aboipi pen chu ahile, Thailand gamsunga mipi adeh a numei ho chunga dan dihlou tah a na akitohna ho semphat ding, agamsunga chaga genthei ho panpi a kithopi ding ti ho joh hi ahi. Ajeh chu Princess Patty hin thudih kiti hi sum le pai hao, mi haosa, mi thupi ho a ding seh seh ahipon, mi genthei, anem pen le aneilel pen ho jong thu adih a tanpi ding ti hi atum ahi. Princess Bajrakiti Yabha hi athi a chun kum 47 ahitan, ama hi achomlam in kisei hen lang hile, mycoplasma kiti natna anei a, hiche chu neocha ahivanga thanei tah mihem mit maimai a mudoh thei hilou, chuche natna chun ana tha ahi. Ahinla Princess Patty hi thita jongle agam anam a dinga athilpha boldoh ho jouse hi agam miten a itia jong asuhmil theilou diuvin aum jing tan ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video hoi soh le like, share ana bol ute. Video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.